Halo Pak I. Halo. Ini ada kegiatan apa nih? Nanti ada kegiatan santunan yatim. Santunan yatim. Iya. Ama? Sama pesangkan almarhum. Pesangkan almarhum. Bagi-bagi ini nih apaan? Sembako ya, makanan ya. Iya, bagi-bagi rezeki buat anak yatim. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah kita lagi kumpul-kumpul nih di depan sanggar. Ada Muki. Ini dia salah satu pengurus kreator nih Sanggar Almarhum nih. Namanya Bang Mukoladoh. Panggilnya Muki. Bang. Alhamdulillah. Sehat, Bang? Sehat, sehat. Alhamdulillah sehat. Nih, mampir sini. Hijrah. Nih kita ke anaknya Bang Aden. Ini anaknya Bang Aden nih. Halo Bul. Ba. Bul. Sakila. Namanya Sakila, dipanggil Sakibul. Ini anaknya Bang Aden nih tuh. Bang Aden, ini boleh nih Om ya. Anaknya Bang Aden cantik kan, cewek. Namanya Sakila. Bul, jalan Bul, jalan Bul. Bul jalan pinter. Wah, ini anaknya Bang Aden itu. Bang Aden di sini, itu istri aku. Ih. Oke. Bul. Bul. Oh, naik skuter. Bul. Ini abangnya Sakila nih, anaknya Aden juga yang pertama. Ini anak Aden yang pertama nih tuh. Apa? Oh, ini mas skuter. Emang udah? Belum. Kali-kali. Oh iya benar. Bang, kalau bos dimatiin. Mana? Kita bagi-bagi kayak makanan, terus snack, sembako sama bentar. Itu kasih ya, kuponnya ada apa itu ya dua. Oh iya. Oh iya, ada kupon. Oh. Oh, bentar. Bob. Iya, lu jaga dulu, Bu. Oh, lu mau tikus lu ya? Apa kabar, Ren? Alhamdulillah nih. Mulai acaranya nih. Alhamdulillah, kami nemuin anak yatim sama ibu-ibu janda nih. Nah, mau ketemu deh ngobrol. Ngobrol mulu. Tadi awal-awal datang nggak jelas. Emang siapa Bang? Siapa? Hah? Fansnya Aden. Temennya Aden. Fans. Fansnya Aden. Wah, Aden parah main tinggal aja lagi. Ditinggal gitu aja. Fansnya Aden lah. Dan datang langsung ngomong aja gue. Ini kenapa? Ini mah siapa? Aduh. Gede nih. Oh iya jelas. Asli ketawa. Pak Aden yang pinter. Badan. Ini dulu katanya nih Bang Kiki. Belum datang nih anak-anaknya nih. Hah? Tanya-tanya dulu. Taruh di YouTube nih, Bang. Lagi aneh ya, ini keburu hujan ya nih. Alhamdulillah cuaca mendung. Tapi nggak turun hujan. Udah bagi tahan insya Allah. Dibalikin ke utara. Iya. Bagi tahan hujannya. Balik lagi ke Bogor yang jauh. Jadi hujannya dikirim lagi ke Bogor ya? Iya, betul. Ini kita takutnya hujan kiriman nih. Pawang hujannya lagi berbincang-bincang tuh. Itu yang pakai baju merah itu pawang hujan. Di Pyongkong. Pak E. Salam. Pak E, nabu Pak E, nabu kasih. Nih. Sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita nih, kita Bang Kiki lagi sama Pak I. Pak I lagi ada acara apa? Lagi ada acara santunan yatim bulanan. Sama ini nih, kaum duafa ya. Oh, bagi-baginya apa aja? Ini nasi kotak. Nasi kotak isinya? Ini ada deh. Jangan tomat doang. Ini acara rutin nih Pak I ya, setiap bulan sekali, alhamdulillah berkah. Kalau ada mau ngasih donasi atau donatur ya bisa lah, langsung ke hubungin aja kalau nggak Bang Kiki, Bang Aden. Ya, karena kita berbagi itu indah di saat COVID itu orang sangat membutuhkan. Jangan kan 100 kecil apapun pasti kita diwujudin pada saat itu. Ya Pak I, ngomong kenceng dong, nggak kedengeran. Tahu. Bingung. Ya. Tuh, tadi ini Bang Aden jualan ikan cupang nih tuh. Ikan cupang pada mati. Yo, nih yatim ini tuh Oji. Oh, Ojan salah sebut. Oh, alhamdulillah udah pada datang tuh yatimnya. Tinggal maklum lagi COVID jadi jaga jarak. Jadi nggak ngapain sih? Enak banget makan. Nih tuh. Iya tuh tanya. Iya mimpi-mimpi ke Bogor ya katanya. Iya. Oh, nih emak gue nih tuh. Halo. Mama. Sehat, Mak? Alhamdulillah. Ngomong dong, Mak, sepatah dua kata. Kapan dong? Nih namanya Mak Titi nih, salah satu guru lenong. Nih anak-anak alma. Aja guru lenong, bohong. Anak almarhum bisa main lenong gara-gara ini. Bohong. Sama manusia sama Bang Nusi tuh. Bohong. Iya yang. Sehat ya, Mak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Siapa? Oh, jadi. Pak. Sehat, Pak? Di rumah sakit tadi juga iya. Itu udah bilangin begitu nggak ngerti. Mau dari mana? Hah? Dari rumah. Iya. Kapan mau ke ayo Bogor? Ayo, kapan? Nah iya, gue sih ayo aja. Den, Bogor Den, mah tuh. Nah, gua kemarin kesana. Kemana? Sono emaknya. Oh. Begini aja gua kayak calon aja. Mak lu begini doang. Emang ketemu sama Mak, ketemu sama Aden nggak? Hah? Ketemu sama siapa di sono? Soalnya emaknya doang, belum ada orang-orang. Oh. Boleh, nggak boleh emang. Kan, nggak boleh. Iya, rumah sakit ribet mah sekarang. Ngapa jadi begitu sih? Kalau lagi sakit, kan ini ya protokol kesehatan deh. Jadi rumah sakit lebih ketat sekarang kalau ada sakit iya. Ikem yang punya mobil mah, mau bujuk-bujuk. Hah? Bujuk-bujuk Ikem. Eh, dia sih mau aja. Dia mah mau aja, tapi ya ajak bininya kan. Iya. Dia nggak apa-apa. Ya kan pas, Dia ajak bininya nggak apa-apa, dia bilang. pas. Satu mobil tuh balapan, eh. Mau aja. Ini siapa nih, Gigi? Gigi. Apa nih berapa? Iya. Jangan main handphone, Bang. Gue udah live di YouTube. Lalu dia mau nih masukin. Pak, ini lah masukinnya. Ah, Om. Ki, Tuh. itu kan segeran Ki. Hah? Sehat ya? Iya sehat dia, gue demen nih. Tahu vitaminnya apaan? Hei. Iya vitaminnya nih, ya. Kasihan. Cok, kasihan. Segeran sekarang, iya. Goblok kata gue. Apaan lu segeran? Iya kata Bisa aja gua ya. Emang. Ada aja deh idenya. Sok bener. Orang ngeledekin orang. Ada aja gitu idenya.